Ma bi xêr, ma bi xêr, şar ma, ma bi xêr. Merheba, merheba. O qelem re kağıt. Sêr seron, sêr wir çimon, şar ma. Yo şond, ina rey Xarpêt id, bajar ma d, welat ma d, Gaxon TV, şaîr xwu Fahri Ergün re û hozan xwu Agam Aslan Parçası ra ravîyernê. Ez welat Aslan Parçası Almanya û Ergün xocey ma zî Îstanbul ra, honc xerîbê ra. Bu tor programê ma xêr amê, selamet amê, weş û war bên. Allah emir derg, saet weş, emir derg, saet weş bido şima. Kar û gurê şima, kar û gurê ma, înşallah selametî bo, rind bo, baş bo, weş bê. Axam, ti xêr amê, axam? Xeyrî mîyan bê, cîran, xeyrî mîyan bê. Şima zî xeyr amê, selamet amê. Axam, vengê mi yeno to? Newe weş yeno, şofin vengê to birrêno hema newe weş o. Se kenî, rind î, selamet? Şima weşî bê, Allah şima ra razî bo. Teşekkür kena, bol rind o. Re re înternet. Ti hey Almanya de lanî? He, ez Almanya de manena. Axam, ti hey Almanya de, Almanya de. Tamam, selam û kelam, ti ma ra çi dêr kerdî hazir? Çi dêrî to hazirê ma rê? Çima de mesela dêrî ma de bonê wina çiçîk amey ma aqil çanta çiçî. Kamcîn kelamî ma rê kerî hazir? Ma de siraya wina poştirê. Kilamî bol ê, yeter ki ma bişê vajê. Maşallah, maşallah. Ez yo merheba bikirî xocê ma. Tamam. Ez yo merheba bikirî xocê ma, girdê ma, pîl ma, şaîr ma, nuştox ma, Fahri Ergün xocay û awe pê ma dêronê to guştare ke, ma şîronê Fahri xoca guştare ke, beno? Beno, çiman ser, înşallah. Tamam. Fahri xoca, ti xeyr amê? Xeyrî mîyan di bê, çaxê şima xeyr. Allah emro derg bido to. No programo ke ti virazenê heqdê ma Zazayê rê bol xeyrî yo. Fahri xoca, ti xeyr amê. Nefê ci esto. Ew ma dest û qolandê to di bo. Tamam keko? Wina bidomnê se ziwanê ma do şardê ma keti o do bêro heskerdişê. Emek bîleq boşe nêşino. Qetîyen pêro xebata to pîroz kena. Eyvallah. Dedo Fexrî, ti zî xeyr ameyê. Xeyrî mîyan bê axa, keko ti seyînê, rehet ê? Homa to razî bo, tu weş bê, rind o, îdare keno. Ti zî selamet. Xebera welat neynê? Wellay newe nîyet çin o, zimistan bîro ma de bîrê. Zimistan ravêrê şima de bêrê. Hadi bakalım. Xeyr weşî. De embazêk ma goşdarey kenê. Ti zaf weş û war bê, xoca û dilan. Ez kê Fuat. Înêkê axir ma tî ser û xeyarî patî, kilincê bî beyatî, keyna vazda heya. Ama guştarê to kerê, ma rê tê, Axir ma tî ser û xeyarî patî, kilincê bî beyatî, keyna vazda heya. A kişta xortî yenê, dolkanê xwu şanenê, keyneka vera şinê, çalimê xwu roşenê. O kamo banî ver de, dismala ci ya mil de, estora ci ya bin de, tivinga ci ya qol de. Keyney hewştê kay kenê, fîstanê xwu hêl kenê, xorta vera weynenê, zerrîya xorta veşnenê. Înêkê axir matî, ser o xeyarî patî, kilêncey dî beyatî, keyna vazda heyatî. Va yeno vay amnanî, şaneno tîrda banî, xorta keno meymanî, qandê a helda şanî. Va yeno vay amnanî, şaneno tîrda banî, xorta keno meymanî, qandê a helda şanî. Keko şino şehwaşî, ano topa qumaşî, keko şino cerîtî, ano zewncê kilî. Keko şino sehwaşî, ano topa qumaşî, keko şino cerîtî, ano zewncê kilîtî. Vewr varena pelwekî, dara bena zingilekî, kekoy mi ard veyvekî, ci ra bî hewt keynekî. Vewr varena pelwekî, dara bena zingilekî, kekoy mi ard keynekî, ci ra bî hewt keynekî. Înêkê axir matî, ser o xeyarî patî, kilêncey bî beyatî, keyna vazda heyatî. Ma vacê ki Vay halına, vay halına, vah memleketin halına. Bak halına, bak halına, bak şu garibin halına, vay. Vay halına, vay halına, Wax memleketin halına, vay halına, vay halına, vay şu gariban halına, vay. Gelen vurdu, giden vurdu, son kuruşa kadar soydu. Gelen vurdu, giden vurdu, son kuruşa kadar soydu. Olan garibana oldu, olan garibana oldu, Allah'a kaldı umudu vay. Olan garibana oldu, olan garibana oldu, Allah'a kaldı umudu vay. Vay halıma, vay halına, vah memleketin halına, vay halına, vay halına, bak şu garibin halına, vay. Trump gitti, Biden geldi, ambargoya okey verdi. Trump gitti, Biden geldi, ambargoya okey verdi. Zam üstüne zamlar bindi, zam üstüne zamlar bindi, olan garibana oldu vay. Zam üstüne zamlar bindi, zam üstüne zamlar geldi, olan garibana oldu vay. Vay halına, vay halına, vah memleketin halına, bak halına, bak halına, bak şu fakirin halına, vay. Vay halına, vay halına, vah memleketin halına, bak halına, bak halına, bak şu fakirin halına, vay. Kodamansan rahat yaşa, arkandadır kanun yasa. Kodamansan yaslan yaşa, arkandadır kanun yasa. Varlığını katla katla, varlığını katla katla, Ankara'da dayın varsa hey. Varlığını katla katla, varlığını kat be katla, hele bir de dayın varsa hey. Vay halına, vay halına, vah memleketin halına, bak halına, bak halına, bak şu fakirin halına, vay. Vay halına, vay halına, vah memleketin halına, vay halına, vay halına, vah şu garibin halına. Qewet, vengê to weş. Allah to star kero axayê ma. Allah to razî bo. Saet weş bo, saet weş bo. Berxudar, berxudar. Boka vengo weş yeno. E, e. Ey, tamam. Ma dimlî vacê daha weş beno. E, ma de vajî, dedo ma de vajî. Çiçî dest ma de vajî. E. E. Macîr. Macîrê ma. Eyvallah, eyvallah, eyvallah. Veng rind yeno, rind yeno. Ha. Hoca, vace. Vace hoca mi. Ağam o ceneno, ağam. Aho verî, aho verî, aho verî, dewrê verî. Çi dewran be, dewrê verî, ez heyranê wextê verî, aho verî, aho verî. Aho verî, aho verî, aho verî, dewrê verî. Çi dewran be, dewrê verî. Ez heyranê wextê verî, aho verî, aho verî. Însan xwu rê çi pêrşan bi, hem neçar bi, hem bol veyşan bi. Werdê ci zî nan û piyaz bi, çi şeref û çi îzhan bi. Aho verî, dewrê verî. Werdê ci zî nan û piyaz bi, bi şeref û çi îzhan bi. Aho verî, aho verî. Aho verî, aho verî, aho verî, dewrê verî. Çi dewran be, dewrê verî, ez heyranê wextê verî. Aho verî, aho verî. Lajî qisay pêrnê eştê, keyner qisay marnê eştê. Pînî sero pîne deştê, kesî bextê xwu nêeştê. Axo verî, axo verî. Pînî sero pîne deştê, kesî bextê xwu nêeştê. Axo verî, dewrê verî. Axo verî, axo verî, axo verî, dewrê verî. Çi dewran be, dewrê verî, ez heyranê wextê verî. Axo verî, axo verî. Keye pêro bi jew fek bê, gird û werde bol qeyret bê. Bi tore û bi edet bê, bi namûs û çi şeref bê. Axo verî, axo verî, ez qurbanê wextê verî. Bi tore û bi edet bê, bi namûs û bi şeref bê. Axo verî, axo verî, ez heyranê dewdê verî. Saet weş bo, saet weş bo. Saeta to zî weş bo dedo. Nobet amê mi galiba. Newe nobeta to ya. Ma to goştarey bikeme. Nika şanê şima hemin weş bo. Umro derg, gan weşeya, bi kêfweşeya boka ravêro. Înşallah. Temaşekerdoxê ma pêro şima xeyr amey şima ser. Nê programê ke Zazayê ercayeyê virazenê, qandê çiçî yo? Qandê ziwandê ma vinî nêbo. Kulturê ma vinî nêbo. Edet û saet weş, saet weş. Qandê nika çirê ma pey de mendê, qirtikê ma ey bizanim. Yanî bi dêrana, bi mucadele, bi lejdê ziwan vinênêbîyayîşa tenya nê, neya tepîya rew ver de şirim. Hendo ke ma pey de mendî, ma wext bol kerdo vinî. Gerek ma rew ver de şirê. Qandê rew ver de şîyayîşî zî qirtikê aqil bîyayîş lazim o. Mesela koktê ci ra tepiştiş lazim o. Vengê mi yeno Macir Axa? Vengê min o yeno? Zaf rind yeno, ti zaf rind yeno. Tamam, tamam. Nika sifte çirê ma pey de mendî, ma ay vacê, nika welatê ma, yanî şarê ma doğî rojhelatî kiştanê hukmatandê dewlete ra, pey di verdeya. Çend caya ra pey di verdîya. Finê kişta karî ya, debarî ya. Jew, kişta eğitimî ya, wendena, kişta sîyasetî ya, kişta tenduristî, yanî sağlığî ya. No çiçî rê wina bi? Çirê ke ma xwu ra nêhesibnayî. Ziwanê ma, ê ma tenya nê, ê Laza, Çerkeza, Kirdasanê ma hemini kerd vinî kero ke finê ra jew ulus vecê. O zî nêbi zaten. Ne îna şa welatê xwu raşt kero, pêro kewtî pê mîyan. Nika ma do se kerê? Ma do wekîlanê xwu, çunke wekîlê ma yê ke şinê meclîs, eger ma îna weşînê se, eger ma îna weşînê se, eger welatê ma rê xizmet nêkerê se, ma do fina îna nêweçînê. Ê do mecburî fina biweçînê ê diye xizmet ma rê bikerê, bi rido sipe bêrê şarê ma mîyan de bigeyrê. Ê labê ti weynenê wekîlê Rihayî, mesela ma Sêwregij ê, wekîlê Rihayî vano Faruk Çelik. Faruk Çelik kam o? Bursalî yo. Ê kes nêvano kardeşim no çirê wekîlê min o? No do mi rê çi kar bikero? O gorê hukmatî hereket keno. Zaten zano cayê ci garantî yo. Seçimna o bîn de merkez de partî kamcîn partî bena wa a partî bo. Ayê partî merkezî ra to rê wekîlê to roşeno, vano to do rey bidê ney. Ha, coka rê eger ki wekîlê ma, ma bi xo nêweçîna se, ma do ê reyanê xo nêdê ci. Kam sinasnayeyê ma o, kam ma rê veşeno ma dê bidê ey. No jew. Eg ma na lejê gûnî xo mabên ra vejê se, dijmeney pê de nêkerim se, xeyrê ma de menfeetê. Lej vicêno, dawa gûnî kewna orta, bi serana mehkemey, hepisî ancênê, perîşanî. Nika coka rê ma gerek qirtikê aqilî bê. Biwanê, qeçanê xo wendiş dê. Nika dîrê şîîrî biwana şima rê. Gan şîrin o. Ganê kesî şîrin bo se. Belê. Înan ki Xoca, ti zaf weş va, inî çîyê ke tu vayê pêro seba ma, seba îtîqatê ma, zonê ma mê. Kerem ke ma rê şîrê xo biwanê, ma şîronê to goşdarî ke. Tamam. Gan şîrin o. CNN Zaza, Zaza, deza par ney pro. No qehr û qotikê dinyayî çirê to kerdo para ma? Çirê kêf û kêfweşey to nêda kişta ma? Fermo, kerem ke, ez to guştarî keno, xoca. Şîrê xo biwanê. Ma bacê persê embazon estê, ma cewabê personê xo persên, embazê. Tamam, wa, tamam. Şaîrê ma guştar kenê, eka dêrvanê ma guştar kenê, ma nîyem saetê personê şima gênê. Can, can. Tamam. De, dewam ke. Nika no qehr û qotikê dinyay, ma yê Homay rê vanê Homa. No qehr û qotikê dinyay çirê to kerdo para ma? Çirê kêf û kêfweşey to nêdê kişta ma? Çor çorşmeyê ma geyrena, kesê çinî yo zey ma. Axam, heton eşkên vengê telefonê xo kêm ke saz pîrî nêdo, vengê xoce, vengê xoce yeno, vengê Fahrî xoce o qede nîyeno. Vengo weş yeno. Axam, veng yeno tu, axam? Vengo weş yeno mi. Nê, vengê mi nişeno axam, axam, vacê. Ha, axam tu tembur pîrî medo, vengê to. Tamam. Temburî dest bene pa axa, temburî dest bene pa vano. Qandê çiçî, çiçî ra yo, nika ma şîîr wanena, gerek ma sere ra biwana, nîmçe de nêbeno, na ma şarê ma feqîr o, Homay ra gazincêno. Vano ke, no qehr û qotikê dinyayî çirê to kerdo para ma? Çirê kêf û kêfweşey to nêdê kişta ma? Ê, ti zaf bicî. Kesê sey ma. Veng weş yeno, axam, axam. Ha, vaj bira. Tamam, axam, vengo, sinî wexto tu temur donê pîrê, şaîrê ma şîrê xo wanê temur donê pîrê, enê cîhaz çî kenê, rezît kenê. Ez o piro nêdana da tembur. Wa sade biwono. Ya. Qandê çiçî, çiçî ra yo, ez xeylê fikirîyaya. Hende qarixê dengiza, cayê fektê raya, ê zî nêbî dol û deştî mergê weşî bidayê. Winî ecêb manena, jew êndê ci to nêda ma. Haşa, kes nêşeno to bitersano, bixapeyno. Fen û fûtî bikero, caya to ra biremno. Çî esto, ma nêşenê, ma nêzanê çiçî yo. Serê heme çî aqil o, o zî ma de kemî yo. Êno aqil bi perana nêerîneyeno. Bi lej û zor û bertîla qet'en nêvîneyeno. Nêvareno, vila beno, cayê ra zî nêzêno. Çare çin yo, zey heme çî kişta to ra deyeno. Divê vace, qe meqehrî, ma qey qûlê to nîyê? Ê bînî tayn rind, tayn awer, pêro memnûnî yê. To rê amo ra jew bi jew çiçî ra kemî yê. Tenganeyê ke ma yê mîyan de roc bi roc zeyîdîyê. Her çin yo ke ma biramê çîyê dest kerê. Karê çin yo ke qandê ci welatî terk nêkerê. Qanûnî dayê ma, nêwetanim veng bikerê. Nêverdanê ziwandê xo ya ma mektebê akerê. Na bindistey û kutikey nîya, ya na çiçî ya? Bewnî şarî dinya qedînayo, şîyê aşmîya. Hala keyneyê ma yê roşîyenê mêrde bi pereya. Jewî vajim kam çîyo rind to ma rê rewa dîya. Nîno hesab ê xo vacim û çirê xo biqehrnim. Tenê bewnim xo çorşme, tenê jî xo bileqnim. Pûlê ma do birijîyo, xof esto, cara nêleqnim. Ya ma ro dê berzê zerre, tersa ra jehrî biteqnim. Ma ey zanê çêndîyo bê sedem ti nêdanê. Ê ke rehat û serefraz yê, se kerdo kitab yê vanê. Kesî rê cor ra nîyameyo, hewna ê yê lejî danê. Wele bîya ma ro, gan şîrin o, ma yê nêwetanê. Coka rê ma pey de mendê. Ganê ma şîrin nêbo. Jewna biwana. Delverge. Delverge. Hewn remayo qaxûy dest ra. Zey govilega danê kişt ra. Nêqedênê, zeyîdîyênê, dalde çin yo ki şira bistira. Ray nêmendî piro nêşîya, tirbi nêmendi heti nêşîya. Derdêndê mi derman nêbî, ok mi fehm kerd ez vêşîya. Qederê mi qedero sîya, gird bîya bi dêmarîya, şeş qeçana vîya menda, sêkuri xeti ser o kişîya. Ne ê mi ra, ne ê ey ra, mat manena ma wirdini ra. Ti kesêndo zerbeş nîyame, nêpersa, nêpersa koma sêkura. Rîyê marda xwu mi nêdîyo, di serre bîya merda şîya. Huma emir derg bido tu, xoca, Huma emir derg bido tu. Rocê kesê nêabîyaya, xo pîze de mi ravêrna. Êk ma antî ermenî nîyant, hesreta may hendo ki ant. Virarênda henû nêdî, hesreta ra hesret mand. 5 serrî destirma bîya, rayda çarşî bîrdê aw di bîya. Eya tepîya hendo ki zana, leganda çapûta di bîya. Na keyneka, ha, pîyê ci mireno, kewna dêmarî dest, nêwend. Mi tim vatê roj do bêro, ogligê mi do dayo xwu ro, çante û defterê mi lo, mektebê qişlî yo şiro. Oglig mi dî xeylê bî, ê qeçandê dêmarî bî. Mi nêşa jewî xwu ra da, pêro mi rê tim werdî bî. 7 serre de ez bîya may, 7 serre de ez bîya may. Dêmarî kuça ra geyray, ne li min ê, ne li teyê, qeçê xwu mi ser o verdayê. Hendok ci ra ancîyayê, tim mi ser o vacîyayê, gefêk mi ro werdê tayn bî, soxeyê qeçî nîyancîyayê. Koleyîna qeçkîni vîyêrd. Hend ewna ke ez bîya gird. Roja roşana bi laya antê, hêldê Leylîya biba mird. Tenê gird bîya tepîya, bi zordê na dêmarîya, pîyekê min ê qergûnî daya bêkes qaçaxçîyê. Ok bi ant bî qay qîm nêkerd, mi ra qaçaxçî kemî bî. Serra siftî nêhesibnî se, ê bîna di mengê pinê dî. Na bi nêbî fina vatê, şewê tarî bi laya antê, birsîyê ke xeti ser o, kotî bê se boya antê. Se kerdê se raşt nêşîyê, merg kerdê xwu çum û şîyê, dîrê finê raşt şîyayê se, xo ra bîn de kok ra şîyê. Tim deyndar bî, rehet nêkerd, lejê nandê kufletî kerd. Rojênda rind ma nêdî, dilig debar ma bi bi derd. Hendok ma ant, hendok ma ant. Homa zano oyo ki ma ant. Çewt roşta raştê vaja se, ey minnetê kesî nîyant. Qay rizqê ma kemî bi, ma çareyo winî nûst bî. Sermîyanê ci çinê bî, sermîyanê ci rihê ci bî. Qerqeşûnêndê qolçîya merd, merd dima sermîyan nêmend. Sukirî mi ser o verday, qesewatê xwu mi xwu di berd. Qay nêkewno mi desto merg, duay kena nêkero derg. Qandê nandê nê mehsûma, delê çiçîya ez bîya delverg. Cinêkê ma nîna ancenê, bolê ci nê sıkıntî ravêrnenê, hewna estê. Ma nê sıkıntîyanê xwu, ma nê bêçaranê xwu, derdê xwu, ê ki vengê xwu nêreseno kesî, ma gerek wihêr bivicîyê, Artık malê dinyay bes o, rizqê kesî çiço se hendin o, qirtikê zî welatê, welat merdimandê xo ser o ma vinderê. Ma ên ziwanê xo sifte bireynê se, no namûs do ma kewo, ma do înan bikerê, heme cî beşer kerê. Allah nê gawura ra razî bo. No înternet, Facebook, lînk, pêro vet, yayın, ma yê xebûnî nika çi weş ma yê pê de qisey kenê, heme ca goştarey kenê. Şewa hemene xeyr bo. Bes o, jewna biwana. Embazî se vanê? Kêfê to, dedo, ma to goşdarî keme. He. Pekî, şima rê tayn zî eminî biwana. Tersenê, tersenê keko toximî ra awi ra, tersenê vengdê qeştê qundaxî ra, tersenê meşti bîrro û bînterroy ra, tersenê kerdenda giradandê xo ra. Wa nêtersayê, kaşka bişermayayê. Eybo ke kerdo wa rocê bişewêrîyayê. Bakalandê îna de şermi çinê bi. Aseno oyo qeçî senî resnayê. Can, can. Wa bitersê kerdenda ke xirabînî ra. Wa bitersê rocandê ke îna vernî ra. Wa bitersê Hesî, Husî û Osî ra. Wa bitersê mehkemandê a roce ra. Ma ra ê ke merdî, ê kî seqet mendî, qorê xo ver nêweynay, zeydê xo wendî, hendi zulm û zorî a bêbextey bin de, mergî ra nêtersay, dawa ziwanî kerdî. Ya. Allah hemene, Allah hemene o dinya de şad kero, cayê îna cennet kero. Ax, ax. Ronişte, ronişte. To dî roşenê ma. He. La worzi, worzi, la worzi xo ser. Bi roniştena kar nêşino xo ser. Ez ke vacê, ez seba xo vacê, ti hetanê sêr siwe mi rê bo, ez mird nêbeno. Allah razî bo. La worzi, worzi, ronişte, la worzi xo ser. Bi roniştena. Tamam, wa de şîra xo biqedîno. Hele bewnî xo ver û xo peynî ra, havilê nêkerd ma êdî dîyî ra. Kanî nameyê dewandê to? Kanî nameyê sûkandê to? Nameyê Rihayî kerdo Şanlî, Sêwregi qey bikerê Namlî. Ma Namlî bî tepîya, mijarê ma pêro qedîya. Mijar sorundê ma. Veyşan mendî bûrî Namlî, teyşan mendi bişimi Şanlî. Qetîne kerdo Narliqaya, Qetînij kerdo Ortaqaya, hewlîna ke ma rê kerda nameyê belaşî nayê ma ya. Çendê gencê ma fakulte de, çendê fabrîqeyî sûk çorşme de, fabrîqayê ma qehweyê Îboy, fakulteyê ma parqê Lezgoy. No zî ma rî bol o. Ma tim va halê ma hol o. Belê. Ma şukir kerd, ma nêva bide. Cora jewa ma nêbî didi. Cuxto ke ma şî Anqere, Îstanbul, çimê ma abîyay, aqilê ma zek bi bol. Banê weşî, rayê dûzekî, merdimê zanay, keynekê xasekî. Sûkê girdî, fabrîqayê dergî, mi nêdî parsekê nêweşêndê nezdîyê mergî. Amîn, amîn. Allah emir û de sihet û weş bido to. Axa çinyo, şêx çinyo, çinyo cendirme. Tayînê îna hemine veto Homay kişta ma. Ez û marda xo ya ma kewtî yalîyê. Zek ma binişê qanatlî xalîyê. No debdebe, na dewlemendey çi rê? May mi vindet, va oxil. Biwanê, zaf weş ê, pêro weş ê. Fehm kerd, na raşt a. Yanî, Ma amey Anqere, Îstanbul, welatê şarî dî, çimê ma abîyay. Fabrîkayê dergî, bînayê girdî, keynekê xasekî pêro ma nê welatandê girda de dî. Ma çi rê va kişta ma de no çin yo? Ya ne fabrîkayê kişta ma, cendirme, mehkema, hepis, hepisxane, dawa, lejî. O ki şardê ma rê xayîn bi, hukmatî kerd wekîl. Eger şardê ma rê wekîlê çîyê biwaştê se hukmatî o nîyartê, nîyantê meclîs. Eg şarê ma ra wekîl bibîyayê de vatê ma rê mekteba ke, ma rê fabrîqeya ke, ma rê xestexaneya ke, dawanê ma biqedîne, nê topraq reformî viraze. Wana lejê erda biqedîyo, toplulaştırma vicîyawo nika, toplulaştırma. Jew merdimo dewi weno, birayê bînî, birarzayê bînî, êganê bînî, torinê bînî xwu rê Îzmîr de, Îstanbul de xwu rê kehke roşenê, simît roşenê. No edalet o. Çirê? Çunke dew de komple partî rê rey vicêna. Rey vicêna. Toplulaştırma virazîyo se parselî her kesî belli beno, o bîn nêşeno şiro ey ser. No guna nîyo mi? No feqîr fiqarî rê en derdo gird o. Ama jew wekîl ney nîyano ser perdê xwu meclîs de nêvano. Çirê? Çirê? Çunke çimê şarî aya bîyo se, şar do artık o ke dawa ey keno, o do ey weçîno. Ma yê sîyaset kenê, şîîr kenê, nêzana ke. Neyse. Mehmed Uzunî ser o mi jew yazı kerda. Degerlî qelemşorê ma, degerlî nameyê kirdase dinya de emi ke edebîyatê kurdî rê bol nehfê ci bi. Mehmed Uzun merdimê min o, êganê min o. Maya ci, maya ci Raşt e. Dada Asya ya. Em keyna pêrdê min a. Û ma pêro jew keye de bî gird. Mehmed Uzun, Sêrege de ame dinya. Zehf zor û zehmetey dîna. Hemberê nê zor û zehmetey rocê qudûmê xwu nêşikna. Winî xortêndo delal bî, him delal him jî zelal bî. Xişkîna ci rind zana, lacê dada Asîya bî. Hal û karê ci wendeni bî, wenden û nûs kerdeni bî. Vîrê ziwandê kirdasa bi derzîna aşana bî. Tim geyrayê nêroniştê, zanaya ra dost tepiştê. Xeyalê ci çandê kurdî alemî rê nas kerdiştê. Ewro merdo şîyo heqey. Hewna genc bi ma çirê qey. Ey û kirdasa hemin rê Homayî fina kerd neheqey. Istarê şew û roca, Mehmed Uzuno hêja, nûrî mîyan de rakewe, lacê rindê biro dirêja. Oxir bo. Roja ke merde mi na yazı kerdibî. Allah nûrî mîyan de rakewtiş do. Allah rehma xo ci kero, dero. Ê ke hordenê, nê, nê, nê. Kamcî şîîr vacê axa biceno. Emin, macîrê ma wende, ê ke temaşekerdoxê ma yê se vanê? Merheba danê Ramazan. Macîr. Ti pêroz lazim ê. Xocê mi? He. Hoca. Vengê to nîno. Macîr. Macîro bira. Neyse, biwana şima rê. Ewladê ma yê bêxeyrî estê, bêxeyrî estê, axamê ma. Ewlado bêxeyr. Nêdo kesî Homa ewlado bêxeyr. Barêndo giran o, nîyanceno soxêr. Mal nîyo, şar nîyo çim ra veca. Nêzana do se bo, pawena a bi xeyr. Bêrê ma çewt roşê raşt vacê. Rind bi, nêza senî wina bî, eyb o mevacê. Sêşeme do senî bo, dişeme ra belî yo. Malî ti kerdî kor. Amîn, amîn. Qeçî nêdî ey vacê. Xoca, Fahri Xoca. He. Zazam, Aslan Parçası. Ez o goştarey. Evet. Vajê. Agam. Agam. Ha, ha, vaj. Ti se vanê Macîr? Mi va kî, ma yo serwananê ma silamanê eynon bigê. E, tamam. Vinde na biqedîyo, na qedêna şîîre. Beno. Tamam, beno na xoca. Biqedîyo, vindena ez. Tenê xo mexapeynê, tenê raştî bê. Ha, axa. Kam ke raşt vajo ci rê paştî bê. Yeno, yeno. Vengê mi yeno. Vengo yeno, vin wa deno şîîra xo biqedîno ti va başlek. Eka vengê mi yeno. He, he. Ha. Tenê xo mexapeynê. Tenê xo mexapeynê, tenê raştî bê. Kam ke raşt vaco ci rê paştî bê. Kemaneya kesî bena se beno, eybo giran o yo ke çewtey paştî di bê. Mi nêdî dîmlaştê resa cayê. Mi nêdî raştê qet nêresa cayê. Sebebê qeştê bêxeyrî zanê kam o, meqehrîyê ez vana pîya vêşêrî ma yê. Qeçî anê dinya qandê çiçî? Qandê karî, qandê barî û çiçî û bi çiçî. Nêvanê çendin rê şena wêr ba, ok ayakçî, ok tirşikçî, ok biqoricî. Bêrê ma heqê tayn maya zî nêwerê. Çendi qeçî ardî hurg jew degerê. Qeçe tenyay rê nê, malbat hemin rê, hurg ingişta ci de esto degerê. Hadê. Mi rê bes o cîran, macîrê ma tîyê se vanê se vajî keko. Belê, xoca, ti biwanê, şîîra xo biwanê. To va ez o emina biwana, meymana rê selam bida to va. Axam. Ha, vaj, cîran, vaj, vengê. Fahri Xoca. Ha. Vengê mi yeno şima? Yeno, yeno. Vengê mi yeno, veng, veng. E, e, vengê to yeno. Tamam, qisûrî ci monê. Tamam, tamam. Cîran, vengê ma yeno to? Macîr, vengê ma yeno to, vengê ma? Dedo, vengê min û to weş yeno, mi rê ey problem esto înternetê. He, ê min û to rind o. Ya ma vindarê ya ma dewam kerê. Wa ew nêbeno. Axam, şîîrî senîn î axam? Ê to weş bê, fekê to weş bo, vengê to zî weş ame, ê cîranê nêbeno, înternet. Nê, nê, şîîrî senîn ê, şîîrî? Weş ê, şîîrê to pêro weş ê. Ya. Cîran. Vengê mi ro yeno, winî yo dedo? Vengê to yeno ma, ama macîrî de problem esto, hele vinde. Di tenî leteyê teneke, însan pêro ardo welwele. Di tenî leteyê teneke, însan pêro ardo welwele. Çi ar û eyb nêzano, dinyayî ano temaşe. Çi ar û eyb nêzano, dinyayî ano temaşe. Vengê mi yeno şima se? Vengê mi yeno şima se, eka embazanê ke ma sêr kenê, mesajê eynon estê, namê eynon ma biwanê. Vengê to nika yeno, vengê to nika yeno, ê ma yeno. Didi, biwane, mesaja biwane, biwane, mesaja biwane. Nika ke şaîr ma Mahmud Ataş da ci, ew zî selamê xo şima rê vano. Aleyküm selam. Cîran, vengê to nîno. Cîrano nika Bîngol de, Çewlîg de coka. Şima, ha, ez kan namê meymananê ma şima rê biwanê. Tamam. Zaza Apo. Tamam, tamam, ez o qise ken. Zaza Apo, selamê şan şima xêr bo vano. Gel bireyan. Xudas Mîrvan van şewê şima weş bo. Îsmaîl Bay Temur van şewê şima weş bo. Îslam, vengê to yeno ma, vengê mi yeno? E, vengê to yeno, vaj. Rind yeno, rind yeno, yeno, yeno. Cîran. Cîran. Vengê to nîno, înternetê to sifte ra nêbeno yanî. Dedo. Ha, no emin o, no cîran. Ya, înternet Îstanbul de nîyo, cîran o Çewlîg de, Bîngol de. O şiyo Bîngol, uca ra înternetê ey o nêbeno, ey ma kerdî girwe û ew telefonê ci yo nêbeno. E, e, nêbeno, nêbeno. E, ma se keme? E, ma bipawe, la o do se kero, nêzana ke. E, sifte ra nêbeno. Baştan beri sifte ra nêbeno. Nêza, neyse, o ke ma wend kê şa goştarey bikero. Hele bindo, hele bindo. Dedo. Ha, vace, juwerî yemini vace. Kamcî to va me, Ma do heyfî bigîrê, o çi bi? A mi viraşt, a mi viraşt a. Ama ewro nêşena. Vace hele, vace, vace ha. Ez ewro nêşena ay vaja. Ê mi rê birişay. Keynê ti bol rind a, meşo ser govenda, şar to çimînî keno, mi rê bena derda, mi rê bena derda. Keynê ti bol rind a, meşo ser govenda, şar to çimînî keno, mi rê bena derda, mi rê bena qehra. Rindike rindê rindê, meşo ser govendê, şar to çimînî keno, mi rê bena derdê, mi rê bena derdê. Rindike rindê rindê, meşo ser govendê, şar to çimînî keno, mi rê bena qehrê, mi rê bena derdê. Niqraya cinena, zirnaya pif kena, mi rê dismal bide, zerrîya mi kay kena, zerrîya mi kay kena. Niqraya cinena, zerrîya mi kay kena, mi rê dismal bide, zerrîya mi kay kena, zerrîya mi kay kena. Rindike rindê rindê, meçe ser govendê, ti çimînî bena, mi rê bena derdê, mi rê bena derdê. Rindike rindê rindê, meşo ser govendê, ti çimînî bena, mi rê bena qehrê, mi rê bena derdê. Govend bîya dergi, qij û pîl û gencî, rindik damiş nêbî, vaştê ser govendê, vaştê ser govendê. Govend bîya dergi, qij û pîl û gencî, rindik damiş nêbî, vaştê ser govendê, vaştê ser govendê. Rindik rindê rindê, meşo ser govendê, ti çimînî bena, mi rê bena qehrê, mi rê bena derdê. Rindik rindê rindê, meşo ser govendê, ti çimînî bena, mi rê bena qehrê, mi rê bena derdê. Macîd. Belê. şêro Almanya di kar bikero. Perey biyaro torbelî di ban bigero. Wa şar vajo banê ci esto, dedo xo rê kêf bikero, dedo xo rê kêf bikero, dedo cîya kêf bikero. Wa şar vajo banê ci esto, dedo cîya kêf bikero, dedo cîya kêf bikero, hecî xo rê kêf bikero. Almanya di bol xeftêno, perey geno. Almanya di bol kar keno, perey geno. Nafir şino Adana di erdî geno. Wa şar vajo erd giroto, dedo cîya kêf bikero, dedo cîya kêf bikero, hecî xo rê kêf bikero. Wa şar vajo erd giroto, dedo cîya kêf bikero, dedo xo rê kêf bikero, hecî cîya kêf bikero. Şew û roje tim xeftêno, sed nêweno. Şew û roje tim kar keno, sed nêweno. Tim veyşano, çimê ci ajo, mird nêbeno. Umro şino, mergo yeno, axret esta, dedo nêzano. Axret esta, dedo nêzano. Axret esta, hecî nêzano. Umro şino, mergo yeno, olim esto, dedo nêzano. Olim esto, dedo nêzano. Axret esta, hecî nêzano. Can, can. Veng yeno ke, eka veng mi yen şima? E, newe o yeno, e. Hele şukur, şukur, o newe yeno. Eke veng mi yen? Yeno, hele yeno. Şukur. Eke Ti Çewlîgî de vengo nîno, înternetê Çewlîgî. Ele vinde, hemîne vinde, vinde se keno yo. Macîr. Vengê ma yeno to, Macîr? Ê ma o yeno, ê ma o yeno, dedo. Ê ama vengê ma şino kesî? E, e. E? Vengê şima yeno, yeno. Temaşe kerdo. Yen. Alamanya, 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 Alamanya. Cay macîr û cay sirgûna, emrê ma werd û qedîna. Alamanya, Alamanya. Cay macîra, cay sirgûna, emrê ma werd û qedîna. Alamanya, Alamanya. Perey to çend şîrên a, dayik merdi nêşa şêra, bawik merdi nêşa şêra, no zeredê ma de kulo, no zeredê ma de kulo. Alamanya, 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 Alamanya. Cay mehcîr û cay sirgûna, emrê ma werd û qedîna, Alamanya, Alamanya. Cay mehcîr û cay sirgûna, emrê ma werd û qedîna, Alamanya, Alamanya. Keyna rindan de ma biveşo, hele bewnî na se kerdo. Keyna rindan de ma biveşo, hele bewnî na se kerdo. Kama ma ser xwu rê werdo, qij û pîlê welatê ma Almanya rê mehtac kerdo. Kama ma ser xwu rê werdo, qij û pîlê welatê ma Ewropa rê mehtac kerdo. Alamanya, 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 Alamanya. Cay mehcîr û cay sirgûna, emrê ma werd û qedîna, Alamanya, Alamanya. Wey saet weş bo. Cay mehcîr û cay sirgûnay, emrê ma werd û qedîna, Alamanya, Alamanya. Ez bermena, ez nalena, nê derdana ez mirena. Ez bermena, ez nalena, nê derdana ez mirena. Ez î pey no qehra şina, Alamanya, Alamanya. Ez î pey no qehra şina, Alamanya, Alamanya. Emrê ma werd û qedîna, Alamanya, Alamanya. Macîr. No vengê macîrî çin o. Ma bi xo xo rê vanê, bi xo cenenê, bi xo vanê. Macîrî keye ma rê verada. Dedo. Nika ez macîr. Vaj qe ecêb seyircîyê ma estê, temaşekerdoxê ma estê, çinî, tamam ya ra. Hîrê teney wendî ama. Neyse ma, ik ma goştarey kenê, emşo nîmçe mend ama ma vacê wa, wa qisûr nêwlê, hemna kam ma temaşe keno, Allah hemna ra razî bo, şewa hemna weş, hemna rê silamê ma estê, bimanê weş. Emşo wina nêbe. Nêbe ma sekim. Neyse ma fina vajî, înat kerdo. Înat kerdo, înat. Welatê ma sîlane yo, bê war û vêrane yo, koyê berzî şikeftinî, mehkûma rê sitare yo. Werte ra ro ravêreno, koya mabên ravêreno. Çikta ci ra nefê çinî yo, bîyo ke aw şimeno. Koy û kepir û sîyê sîyay, cayê de mêşe nêverday, mendeyêkê asêya ra teyareyonê Romî veşnay. Veşnay kî ma xwu ser ra tersnay, veşnay kî ma xwu ra tersnay, sewd û sedayê ma peysnay. Veng mi yen, veng ame veng. Newe yeno e. Welat starî qedînay, eke vengê mi yeno? Xanetî. Newe yeno, tamam o, newe tamam o. Nê koya kam û kam dîyo, ser o çiç û çiçî bîyo. Ya Rabbi ya Sabir. Veng mi yeno, veng. Kerda, tobe bo kesî nêdîyo. Welat virran kerdî dima, nobet amê ziwandê ma. Bê tirkî, bi tirkî da xwu ya îna, qurmiçinay dimilîya ma. Dimilîya ma nêbî kiho, nêverday vacim pêya xo, kamo ki tirkî nêvaceno, pey di verday kerdî biho. Xortê ma yê aya benê, raya bakala ramenê, qandê dimlî û dimilîya heqdê heme çî ra yenê. Kal û pîr û kokimê ma, kom û kuflet qeç qûlê ma, eynat kerdo dimlî vajê, vinî nêbo ziwanê ma. Macir, Macir ti bî vinî ha, ti Çewlûg de no program nêza senî bi, artık wak temaşekerdoxê ma qusûr nêweynî. Înterneto Bîngol de, Macîro Bîngol de yahut da Dêrsim de, uca de înternet nîyanceno. O zî ke ma mendeya welatê ma ya îşte. Dedo xeyr û gunay ci cîranî mile. Ma se kerê, wele ma wek ma dest ro ma yenê. Ey milo, o mirêk o goştareya ma keno, ma da dewam keno, o zî goştareya ma keno, se keno, ey nîyanceno. Dedo. Ha. E parçena bicinî. E. A dima ti fina jûna biwan ma da terk bikin, serbest. E, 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 e. Ti ji werî vace, ez zî ji werî vaca, bes o, da emşo. E, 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 e. Xumarcî, xumarcî, ha xumarcî, xumarcî, key to barên dê tajî, qeçekî şarî rê muhtajî, tim pêrşan o xumarcî, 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 ha xumarcî, xumarcî, key ci barên dê tajî, qeçekî şarî rê muhtajî, tim feqîr o xumarcî. Xumarcî peyeyên do weş o, çend camêrdo zerrveş o, xumar keno nêweş o, o bê dost û bê kes o. Xumarcî, xumarcî, Ha xumarcî, xumarcî, key ci barên bê tajî, qeçekî şarî rê muhtacî, tim pêrşan o xumarcî. O bi roj emelewo, ray şino çik peyewo, bê ban û bê keyewo, şew bena xu wardewo. Xumarcî, xumarcî, ha xumarcî, xumarcî, key ci barên bê tajî, qeçekî şarî rê muhtacî, tim feqîr o xumarcî. Xumarcî, xumarcî, ha xumarcî, xumarcî, key to barên bê tajî, qeçekî şarî rê muhtacî, tim feqîr o xumarcî. Çaket rot û da xumar, keye de mendo bê şilwal, ne doşeg o ne werxan, Xwedê xwu ra nîno war. Çaket rot û da xumar, keye de mendo bê şilwal, ne doşeg o ne werxan, Xwedê xwu ra nîno war. Xumarcî, xumarcî, ha xumarcî, xumarcî, key to barên dê tajî, qeçekî şarî rê muhtacî, tim pêrşan o xumarcî, xumarcî. Axa. A, dedo. Saet weş bo keko. Ê, wela saet weş bo. Zî weş. Nika macîro çaba dano qisey bikero ama vengo nîno ma. Ê, nêbeno, ti jûna şîra xo biwano ma kapamiş keme, ma. He. Nika welatê ma de camêrdanê ma ant, keynanê ma zî ancenê. Yanî pîyê keyne rê bido kê se, qelini bido se, danê ey. Kes keynek ra pers nêkeno. Tabî. No guna o, no guna o, no eyb o, na cahîle ya, no qeştê xo ra heskerdiş nîyo. Keso ke qeştê xo ra keyner de ra hes bikero, gerek fikrê ey bigîro. Gerek a zî vaco e. Ya, ti se kenê axa? Mêrdek vano ez camêrd a, û vano ez pîya, ez kalika ez o bida. Raşt a. Nika coka rê mi na şîîre nusnê, fehş e. Fehş e, ti zanê axa, yanî çîyênda rind nîya. E, durxî yo. Raşt a. Fehş a. Kewta şarî dim, fehş bîya şîya. Kesî nêpersa ti çi wina bîya. Raştê kê ameya pêrin mi rê va, rîyê malbat û ê xo to kerdo sîya. Edet û tometê ma yê verênî, keyner xizimkarê mêrdî vînenê. Çendi pey de mendê, çendi korfehmî yê, ganê keyneki bi qelina roşenê. Raya rehet ya qeder o vanê, qandê qederdê rindî emegi nêdanê. Nîno hesab, çirê xwu bitewnê, methê xwu danê, zimbêla tadanê. 5 serrî mi wend, mekteb qedîna, keynaya vati nêrişt ê bîna. Kerda malbat rê, kerda destirma, mi ser o bîbî hurg jew cendirma. Xortê mi dî, name Xelîl bî, kar û bardê xwu di hend efendî bî. Gama ma pê dîyê şîyê hewra ser, xo rê haldê xwu di bî, dewletlî nêbî. Maya Xelîlî amê ma ra ez waşta, qehwe da ci, şîya kişta ronişta. Maya mi abîyaya methê xwu dana, mi va qey ez mal a, ez a rotişta. Cinêki werişti şî winî xemgîni bî. Mi va dayê se bî, va keyna mi nêbî. Va ez o to bida beg û axlera, nêyê ke to wazenê goreyê ma nêbî. Nêşena, nêwetana vaca ez a wazena. Zerrîya mi qandê ey a lerzena. Çîna nîyo, umir o, senî damiş ba, barî bin di menda, nêşa werzana. Demeyê dima mi dî xulxuleyê esto. Mi rê va qederê to pêrdê to dest o. Heta nika senî ameyo do winî şiro, qisa pêrdê xwu nêşikno kes do. Va emşo xazgûnçîyê to do bêrê, malê der û dinyay rê wehêrî yê. Mi pawit, bi şan, herseyê ame, bêfesal û qafgir bî eywax mi rê. Qewl û qerarê mi, mi ra nêpersay, qelin û emaretî ser o pê verday. Lerzaya, tersaya, mi va ya Rebî, bê merg û Xelîlî nêmend mi rê ray. Xelîl pey hesîyabî çorşme geyra, dûrandûr weynayê bermayê zerrîya. Qayîla xo bikşa, zewaj xo ra merg o, mi nêşa, mi va Xelîl ya şira. Kewta Xelîlî dim, ma amey cayê, sere na pêser ma rona dûzanê. Hala hovê çîyay, cahîl cuhelay, şuxret û teklema mi ro anê. Bi nê tore û edate ez a semişa, kê ke nêşa aseno adir de veşa. Kamo ke mi rê vaco hala ti fehş a, na fehşeya se ez hezar fin fehş a. Axa. Fekê to weş bi dero. Tamam, ma biqedînê, wa Macir zî nî sıkıntî ra bireyo. Zaten saet 9 bî, saet 9:30, saet û nîm ma yê domnenê. Macir. Efendim, ma tayn damiş bi Macir. Veng yeno, veng. To ne ma bî ne veng bo, vengê to ser ra finê yeno ya. Çi veng o, çi hal o. Ti Çewlîg de, ti Bîngol de, Dêrsim de nêzana ke. To ma kerd girwe û ti şî Çewlîg bira. Ma biqedîne programê xo, bernameyê xo biqedîne. Efendim, se vano, efendim, se vano. Veng ew nîno. Vengê mi rê to yena me yê de ew nîno, tamam. Tamam, qedîne, hadi bimane weşey de, hadi. Hadi bimane weşey de.